Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak, semoga bermanfaat. Rahasia makna ini, maka dia melihat gerak dan diam itu adalah bekas daripada kudrat iradatnya Allah. Bahasa Arabnya itu athar min athari kudratillah, itu bahasa Arabnya. Nang kaya itu orang itu sudah setiap gerak dan diam dirinya atau gerak dan diam nang lain darinya, hanya satu pandangan bekas dari kudrat iradatnya Allah, gerak dan diam itu tadi. Kalau gerak lidah namanya bacaan, lalu waktu lidah bacaan inya memandang adalah bekas kudrat iradat Allah, maka inya sudah lepas dari dirinya. Apabila lepas dari dirinya, yang bahasa Arabnya tabarri minal hauli wal quwwah, maka itulah derajat ikhlas orang muqarrabin. Dengan keikhlasannya itu dia diberi rasa nyaman, rasa nyaman. Dengan rasa nyaman lalu bersyukur kepada Allah. Sambungannya kita sudah maklum aja, ditambahi oleh Allah Ta'ala kenyamanan itu. Orang lain kada tahu, inya kada kawa juga memandar nang kaya apa nyamannya kada kawa dipandar. Sebab itu adalah pengerasaan. Kalau masih kawa dipandar, itu namanya palsu. Oleh sebab itu ulama berkata, man arafa Allah, man arafa rabbah, man arafa rabbah kalla lisanuh. Barang siapa mengenal Allah, maka kallu lidahnya. Kita sudah sama-sama dilajari bahwasanya sifat alam ini antara dua. Kalau kada bergerak berdiam, mun bergerak kada berdiam, kada mau bergerak terus-terusan kada juga, berdiam terus-terusan kada juga, inginnya berganti. Lamun minggu pun bahnu ingat waktu bergerak berdiam, bahnu ingat lawan bekas kudrat, bahnu kada ingat. Itu ngarannya latihan. Latihan, memang orang latihan kayak itu. Mahnu-hanu orang latihan itu kan istirahat dulu. Latihan. Kalau nya sudah bujur-bujur perang, kada istirahat lagi, tembak terus. Cobaan istirahat, komandan menembaknya. Itu kada gampang orang yang jadi prajurit perang, kada ada istirahatnya. Terus-terusan terbang. Nah, terus-terusan ini yang disebut istiqamah di dalam pandangan batin. Kalau ada orang bertakun, berapa hari jar pandangan itu menurut kadar Tuhan memberi. Lamun Tuhan memberi seminggu aja, dan seminggu aja nya. Nang kaya itu begitu boba ulang. Memang anunya batasnya orang memberi ke itu juga. Kawalah kita melebihi daripada batas Tuhan, kada kawa. Awalah usaha ikhtiar menambahi lawan batas tadi. Cobaan lamun ada di hati bahwa usaha ikhtiar kawa menambahi atau kawa mengurangi, maka orang itu mensekutukan Allah dengan usaha ikhtiarnya, dan orang itu jahil akan makna usaha ikhtiar. Usaha ikhtiar kadang memberi bekas.
Mbah, apa hikmahnya? Jadi disuruh berusaha lawan berikhtiar, sedangkan kada ada apa-apanya juga. Itu Tuhan mau upah lawan orang yang berusaha berikhtiar. Itu benar ya? Lamun usaha ikhtiarnya itu kada ada bekas, cuma Tuhan mau upah lawan orang yang berusaha berikhtiar. Karena melaksanakan perintah Allah, berusaha berikhtiar. Dalilnya Siti Maryam tuntung beranak, lama urat, lapar parut, haus pulang. Napa ujar Tuhan? Wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlah tusaqit 'alaiki rutban janiyya. Ada yang qiraat sautinya wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlah tasaqit ilaika rutban janiyya. Ai tatasaqit. Maryam, coba diguyang-guyang pohon kurmanya itu sudah jabuk. Masuk akal lah pohon kurma jabuk itu berbuah, masuk pada akal? Ada. Tuhan menyuruh nang jabuk itu guyang, niscaya gugur kurma masak sapanggal. Summa kuli washrobi, kemudian dimakan kurmanya sambil dirasa-rasa banyunya. Banyu kurma itu ada banyu. Wa qurri 'aina, hilangkan keduka citaan nyawa dengan memandang anak nang baik rupa ini, nang bisa berpanggil lagi halus, yaitu Nabiullah Isa alaihi salam. Ya, nabi-nabi itu kada ada nang kada baik rupa. Lamun kita telah ditakuni orang, adakah nabi nang uhuk rupa? Jawabannya tidak ada. Kenapa? Karena rupa nang cantik itu satu magnet. Bahasa Arabnya magnetis. Itu daya tarik. Manusia pada sama, ada tertarik dengan rupa, lalu karena tertarik lalu umpat. Entah. Nah, Rasul itu semuanya rupanya tertarik menarik. Bahkan Abu Jahal jadi ada tertarik dengan Rasulullah SAW, sedangkan rupa Nabi bagus banget. Nah, itu ngarannya memang sudah takarasik. Ini dinyatakan oleh Abu Jahalnya seorang. Jara Abu Jahal, Muhammad ini dasar segala-galanya bagus. Bahkan apa? Sampian Pak, jadi kada mau umpat, unda takarasi. Nah, penyakit takarasi ini kayak itu. Sudah tahu Nabi Muhammad ini kada dan kada bagusnya, tapi sudah ingat takarasi jadi kada umpat. Nomor 2, segala rasul kada ada suara nang kada bagus, karena itu pun daya tarik. Ada nang tertarik dengan suaranya. Nomor 3, segala rasul fasih membaca huruf, itu daya tarik juga, nyaman didengar. Suara bagus, bacaan bagus, rupa bagus. Adapun akhlak, maka Tuhan tajalli 2. Pertama tajalli dengan sifat jamal, yang kedua tajalli dengan sifat jalal. Nabi Allah Harun alaihi salam, Tuhan tajalli dengan jamal, maka perkataan Nabi Allah Harun adalah lunak, lembut. Nabi Allah Musa alaihissalam, Tuhan tajalli dengan sifat jalal, maka keras. Jadi yang tajalli itu Allah Ta'ala, lalu timbul kata. Nang ini katanya lembut, nang ini katanya keras. Namun orangnya la haula wala quwata, baik Nabi Harun maupun Nabi Musa.
Nah, kepada orang yang sudah beriman masalah sifat jalal dan jamal, inya kalau tatkala melihat kata-kata yang lembut, langsung hatinya ingat ini adalah tajalli jamal, balikannya ini tajalli jalal. Jadi setiap segi orang yang sudah diberi Allah Ta'ala kada bisa luput memandang. Memang kada kawa hendak luput, nang jadi luput itu adalah jahil. Oleh sebab itu disuruh menuntut ilmu supaya jahil tertutup dengan cahaya ilmu. Ilmu itu cahaya, al-ilmu nurun. Cahaya atau ilmu itu Tuhan memberinya lawan orang yang dikehendakinya. Yahdillah linurihi man yasha. Allah memberi nur ilmu dari orang yang dikehendakinya juga. Wa man lam yaj'alillah lahu nuran fama lahu min nur. Orang yang kada diberi Tuhan nur, inya kada pokoleh. Biar kaya apa hendak, Tuhan kada memberi kada pokoleh. Jadi manusia ada terbagi dua, ada nang bungul, ada nang pintar. Nang pintar Tuhan memberi nuraninya, nang bungul kada, kemana masalahnya? Kedua-duanya itu la haula wala quwata. Bukan keturunan yang jadi dapat ilmu, bukan keturunan yang jadi bungul kada. Memang terserah lawan Tuhan lah. Garak dan diam ya kalian. Lamun kita sembahyang ada kalau bagarak ada kelak. Ada kena tumak nina ya. Makna tumak nina hilang garak. Itu hilang garak. Nah disitulah marasot la ilaha illallah la muharrika illallah waktu bagarak. Mbahnya kena tumak nina la musakkina illallah. Itu pandangan batin. Tapi sesudah rukun sembahyang dan syaratnya cukup, termasuk bacaan fasih. Mun baluman fasih bacaan rukun 13 belum cukup, sudah memandang batin garak dan diam dari Allah, itu ngarannya bahasa lawar hendak. Masih kada cukup tadi menutup pintuhut. Jadi menuntut ilmu itu batal. Kayak tasawuf tadi umpamakan, kayak orang ngecek, lamun barangnya yang dicek, baluman lagi diampalas, babungulan ngecek, masih belum rata, kada bagus ini. Sudah rata, hanya dicek, pintar naranya lengkap. Matinya bang tauhid dulu, hanyar fikih, hanyar tasawuf, nangka itu susunannya. Ibadah termasuk menuntut ilmu. Nang penting itu talabul halal, mencari nang halal itu nang penting dulu. Biar ini menuntut ilmu tapi kada halal, makan minum pakainya kada diterima juga, kada berpahala juga, kada para kelantunan juga. Matinya tolabul halal fardhatun. Mudah-mudahan kita berataan ini dibalik Tuhan nam halal. Mudah-mudahan sebab kita dasar sebenarnya kada tahu dah. Nah karena kada tahu memohon lawan nang tahu. Ya Allah ulun minta rezeki nang halal. Ulun kada tahu nang mana nang halal. Mun parasa ulunnya iya aja. Apabila bersumbalih halal ya sudah. Parasa ulun sekali nang menyumbalih itu orangnya kada percaya lawan keramat. Sedangkan orang yang kada percaya lawan keramat, orang itu murtad. Apabila murtad sumbalihannya kada asik.
bujur aja lah. Ini banyaknya nang ahli fikih banyak bujur aja lah. Lamun salah jangan berdiam di kami. Syaratnya sembalihan mangsa orang Islam ya. Apalagi sembalihannya bercocok, apalagi sembalihannya dibuat 5 sen, saikungan ayam dibuat 5 sen. Alasan supaya sikap bah dibuat 5 sen terburu-buru lalu paparutannya apa itu semuanya terpisah sepang. Jadi tinggal memanggang aja lagi babuta. Kita ini sudah tahu nggak itu nukar ya. Kada banyak jawaban nukar. Ketiga itu aja kan. Bawa ke rumah, kumpulkan kawal, makan bayi melepas sudah seorang buruk parut kawal pulang diburukkan. Ngalih jangan sampai 100 ikung ayam disumbalkan tangan kauyuhan. Memburu bukti bulunya itu kauyuhan juga kalau lambatan buat dalam mesin itu sudah. Macam apa aja nang kaleng-kaleng itu. Nang kaleng-kaleng macam apa? Daging ayam, daging sapi macam-macam. Dakna ya ribu ila mana ya ribu. Apabila ragu-ragu tinggalkan. Itu sembunyian sesuatu. Ngapa aja apabila ragu-ragu tinggalkan. Jadi kita disuruh yakin, kada boleh ragu-ragu. Ragu-ragu tinggalkan aja. Makna lagi la nafi'a illallah an-nafi'u li kulli syai'. Tidak ada yang memberi manfaat, hanya Allah ialah yang memberi manfaat. Manfaat itu lawanannya mudarat. Ya kaumpama orang berdagang telah ujungan, lawanannya rugi, ya Allah. Nah itu ya kaubat telah waras atau bebanget jaringnya. Jadi terjadi dua sesuatu itu manfaat dan mudarat. Lamun kita ingat lawan la ilaha illallah, pasti sudah. Kalau memandang lagi lawan sesuatu, hanya memandang an-nafi' ad-dar. Allah nang nafi', Allah nang dar. Oleh sebab itu orang nang mengamalkan ya nafi' seharinya 100 kali, itu badannya itu nah, saum pakaiannya, rumahnya diberi Allah Ta'ala manfaat. Nah ini apabila amalan, ingatkan syarat rukunnya ikhlas. Lawan mangka deh makanan, minuman, pakaian, tempat halal. Ayo jika makanan, minuman, pakaian halal, tempat kita beribadat itu kada halal, kada diterima Tuhan juga. Coba dihukum fikih aja dulu. Suci badan, suci pakaian, suci tempat. Fikih memandang suci dari najis, tasawuf memandang suci daripada syubhat dan haram. Matinya suci benar dari situ. Mudah-mudahan kita nang dihidupkan di zaman nang wayah ini sudah. Nang disebutkan akhir zaman itu riba nang menguasai dunia. Itu sudah disebutkan dalam kitab kita. Riba menguasai dunia. Ya, mudahan kita diberi Tuhan yang halal. Maknanya lagi la darra illallah ad-darru bi kulli syai'. Tidak ada yang memberi mudarat, hanya Allah. Ia jualah yang memberi mudarat. Ya orang bahari tadi ada mau bersuara. Hari hujan misalnya, enak naikkan, jangan bau hujan kalau garing, takutan orang bocap itu, jangan bau hujan kalau garing. Seakan-akan garing itu timbul daripada hujan, orang dari takutan. Kalau melajari bagi si anak,
bahwasanya banyak hujan memberi mudarat. Itu manfaat. Mbah macam apa? Ditarik kayak anaknya. Muntong jangan ada juga bersuara. Hati jangan ada juga, jangan ada juga. Muntong kalau berucap sudah tarik kayak anak, tapi abahnya gusi ya, anakku garing. Abahnya larangnya nang ada dah di hati dah bahwasanya banyak hujan memberi mudarat. Ini bahaya hati. Ujar guru bang bocapna harus latihan. Kalau ada latihan kawan Rasulullah yang latihan 40 hari di Gua Hira. Siti Khadijah nang cintanya bobukti benar, awak diserahkan, harta habis diserahkan oleh Nabi. Ya tadi tinggalkan sih, menyalongan sih di Gua Hira, Jabal Nur mana-mana. Padahal sejeng kada mahajakakan latihan, tapi karena si bin ini ada bisi bini, ada bisi anak, ada bisi cucu sampai kiamat, cucu Nabi sampai kiamat. Namun ada sahitung aja lagi cucu Nabi, kiamat pada terjadi. Lamunnya habis cucu Nabi, hanyar kiamat, matinya ujar orang bahari itu bukan langit. Amanul ardi qad bakiri ujar Abdullah Haddad. Ujar Nabi bang, wa ahlu baiti amanun li ahlil ard. Wa idza dhahaba ahlu baiti dhahaba ahlul ard. Ngaran tungkat langit. Manfaat mudarat dari Allah. Ini makna la ilaha illallah. Jadi orang yang memandang di sini nya kada menyalahkan lagi lawan hujan, kada menyalahkan lagi lawan lading, kada menyalahkan lagi lawan obat. Banyak baik tak Allah, baik tak banyak ada baik tak. Waktunya belum sampai. Tonton aja. Kadang minta namanya baik, hebat obat ini. Keluaran Suamir banyak ada baik, cocok dokter ini aja. Walaupun ributnya dalam kapsul, ke dokter-dokternya dilibatkan dalam. Sebabnya bukan duduk di la dharra wa la nafi'a. Di mana duduknya kita tahu. Mungkin bacalah ini sehari untuk makna, tapi tadi pang harus latihan. Latihan mesti ada nang malatih. Lamunnya kadang melatih, ngarannya latih. La mutasarrif fil wujud illallahul mutasarrif fil wujud. Tidak ada yang malakukan di dalam segala keadaan, hanya Allah jualah yang melakukan di dalam segala keadaan.